Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya olija shirugu goshu yena maji nanga ngani zonyadisa sikulijani ana zipaso zoda Malawi makamaka iwo amene azera kuboma kuti apite mdziko la America. Sindili ndekha ndili ndi Wanda Msisia amene ndikhala naye mstudio muno. Wanda, wazuka bwanji? Ndazuka wayana kaya iweso wazuka bwanji? Ayi ndikudziwa pa muzipano ntchito ikugwirika kumangona analiyesa kuthamangisa mafairo koma it's the season. Yes, zambiri zikuchitika. Yes, dzulo iwe ndine pamodzi ndi Brand Banda tinali program ya pakanema yotchedwa Hot Current, ndipo program imeneyi tinakambapo nkhani zingapo, koma nkhani imodzi yayikulu imene tinakambirana inali nkhani yokhuzana ndi kukanidwa kwa mavisa ndi boma la America makamaka embassy yawo ya kulilongwe pamene amalawi opanga apply kuoneka kuti akumakanidwa ochuluka. Zimene zinapangisa boma la Malawi maka unduna ona nkhani za kunja foreign affairs kuti alembe kalata yodandaula komanso kupempha clarification kapena kuti mutiunikire bwino ino kwa America nchifukwa chani mukutikanira anthu onena kuti kudziwa kuti pali umboni onena kuti akukwanirisa zonse zoyenera kuti atenge visa. Kodi chikuvuta nchiyani? Ndadalembera kalata imeneyo. Dzulo ife taika posta kumanena kuti tikambirane nkhani mazishosha ndinu Msisia kuti tikambirane nkhani American Embassy anaona ndikutiimbira phone kunena kuti bwanji mutipaseko malo mprogramu uyu tilowe kuti tiyankhulepo. Yes. Ndiye in the name of fairness ifeyo timafunisisa ndithu kuti pamene akulowa Ami Diaz amene ali chief of mission Yes. Chief of mission ku US Embassy kulilongwe timanena kuti bomaso la Malawi likhalenso ndi gawo. Ndiye tinayesesa kuwayimbira Anansi Tembo amene ali nduna ya foreign affairs, komanso tinayesa kuwayimbira Kunkuyu amene ali nduna ya zofalitsa nkhani mboma. Koma onsewa anaoneka kuti anali wotangwanika. Yes. Ndizomveseseka chifukwa dzulo Anansi Tembo anali kuma primaries. Yes. So nzomveseseka. Koma lero tinayesa kugwada kunena kuti aya nduna nkofunikira ndithu kuti nanonso mungu yankhulako pang'ono pa zimene zakambidwazi. Ndiye tikhalanso ndi a Gift Sambo amene ndi political scientist na onso akhale akuikapo muloma. Koma poyamba maybe your quick comment tisanalowese anduna Anansi Tembo. Yes, bayana ndingofuna ndivumelezane nawe kuti chimene chinatsitsa dzaye kuti njovu ichoke mnyanga inaliyo kuti kunachokera kalata ku nduna wa una mabale athu akunja foreign affairs imene imapita ku US Embassy khala ngati kuti kufuna kufusa clarification kuti kodi ma rejection amene akubwerawa titapereka anthu amene tikukhulupirira kuti akwaniritsa zimene zimayenera kukwaniritsidwa kuti achitidwe consider kuti alandire ma visa opita ku America chuvuta mpati pakulephereka na mpati. Ndeno pamene panambira nkhani ndife titaitenga nkhani imene kuti tikambirane imene wafotokozera muja the Americans anali okonzeka kuti ayankhulepo nkhani imene. Yes. Ndimene tinalili ndi chief of mission Mai Diaz amene adafotokozapo mbali yawo mmene mwanenera kuti dayesesa komano mwina sinakatha kukhala ndi mbali ya boma koma tichitenge chamwayi kuti ngakhale anduna ona za mabale athu akunja ali busy kwambiri padakali pano pa ndafotokoza zifukwa zake atilola wayana kuti akhoza kukhala nafe kuti afotokozeko so mbali ya boma makamaka chinatsitsa dzaye njani kuti alembe kalata imeneyi. Yes. Nde mwina inense nanenepo zambiri after titamva nakakonda kuti ndikamayankhula tikhaso titamva mbali ya andunawa kuti ine ndiombe mkota titamva andunawa ndimene tinamvera ama ideas aku America acha. Yeah. Yes, wayana. Panopo ndikhulupirira kuti andunawa sopano ali pa line ndifunse ngati akundimva. Honorable Minister, mukundimva?
ine ndikukumvani ndithu. Ayi tathokoza choyamba tiyamikire kuti mwapeza nthawi kuti muthakulola short notice kuti mukhale available for this program. We thank you. Komanso congratulations. Tamva kuti mwadusa round ya Chipulula ku constituency kwanu. Si moteromo, can you confirm your victory? Zonali Mulungu atikondera ndawina ndithu dzulo tinali ma candidates 4 ndinakhala number 1 ndineyo ndiye ayi ndithu ulendo ulipo ndithu. Ayi chabwino ziko kwambiri. Once again congratulations. Nkhani ili pano ndi nkhani yokhuzana maiko awiri dziko la America ndi dziko la Malawi. Kunatuluka kalata kuchoka ku Ministry of Foreign Affairs ku Lilongwe, ndipo kalata imeneyi note number 75/2025 diplomatic note. Ndiye choyamba timafuna kufunsa kuti are you aware, can you confirm that this came from your office, this diplomatic note? Choyamba ndifuna ndikuyamikeni kuti mwandiyimbira kuti tikhoza kukambirana, komanso ndiyamike my dears amene akuyimira America kumalawi kuno pakali pano. Ndi mayi amene timagwira ntchito bwino, ndi mayi amene timapanga naye engage bwino ndipo takhala tikukambirana ntchito zambiri, nkhani zambirimbiri makamaka malinga ndi boma latsopano limene lalowa ku America, ndipo wakhala kutithandiza kwambiri. Kalata imene yoyo ndiyo nadi nachoka ku ministry kwathu kuchokera ku department yatimati protocol department. Ikulupe amene wonda amene amapanga deal ndi nkhani ya mavisa. Nde pakatipa iwoda ndaonana kuti akumakhala kuti mavisa ambiri akumakanidwa. Ndewana inatuluka kalata imene yoyo. Koma ndi nkhani imene takhala tukambirana ndi America kufuna kukhazikitsa kuti tione kuti tingapange bwanji kukonza madandaulo amene America ali nawo. Ayi ndathokoza nduna chifukwa cha choyamba confirming kuti this diplomatic note inachokera ku office kwanu. Mwina anthu dzulo pamene timakambirana maka program ya Hot Current nali ndi mafunso kuti kodi diplomatic note yangati imene iyi imayenera kuti ituluke in public kapena izi nzolena kuti mmakambirana kuseli kuchipinda kwa chipinda komata. Zona ifeso tidalodabwa kuti noti imene iyi yatulutsidwa koma masiku ano mumazidziwa amene zikumakhalira ulo inuyo mumazidziwa madabwa kuti kodi kalata imene iyi adaitulutsa ndani. Chifukwa zinthu zimene zimakhala kuyankhulana pakati pa maboma, kuyankhulana pakati pa maofisi. Ndi zodabwitsa kuti kalata imene yakapezeka kuti ili pa social media. Koma si chodabwitsa ndi nyengo zimene tikuyendamo amapezeka anthu maofisi ena osafunira zabwino dziko lawo amakapanga zimene ngati zimene zachitikazi. Kutero kwefe tifuna titapeza kuti kodi zinaenda bwanji kuti zimene kalata imene ikapezeke ili pa social media kodi ndi office kwathu, kodi ndi office kwa anzathu zinaenda bwanji. Koma ndi zokhumudwitsa kuti masiku anowa maofisi mwalipo anthu ena ngakhale they are sworn to maintain integrity and confidentiality, koma anthu ena amakhala kumapanga zinthu ngati zimenezi kumatulutsa kumakaika pa social media. Ndi zinthu zimene zimapereka social opinion ku dziko lawo. Kwa munthu olikonda dziko lako sungapange zimene apanga zimene. Koma ndi nkhani yomvetsa chisoni, koma ndimene zikukhalira kukhala ngati New Malawi timapanga zimene zizi. Tiauza Malawi kuti muliso ndi ntchito zina zimene mukuthamangira mmawa uno, ndiye chifukwa chimenecho sitikhala nanu nthawi yayitali komabe ife tikuthokoza. Ndeni mafunso awiri kenaka ndimpasa mwayinzanga Wanda kunayesa kufunseni kenaka tikulolani kuti muzipita nduna. Funso loyamba ndionena kuti zimene zinakambidwa mu diplomatic note iwowa anaziyankha mpulogalamu dzulo pa Hot Current. Andi kwambiri kumbali yawo iwo kudandaula kuti pali anthu ena amene amagwiritsa ntchito mwayi umene wopita ku America wa mavisa ndi ukakhala konko. Amadandaula ndithu kuti nambala ya Malawi amene samabwererako ku Americako percentage yake njayikulu about 10%, pomwe maiko ambiri imakhala normale 1%, koma Malawi ili pa 10%. And chifukwa yake boma la America ikukhala kumayang'ana Malawi ndi maso achidwi kuti kodi kumene kuchitika chiyani. Anakamanso nkhani ndithu yakhalidwe ya ma diplomat kuti akakhala kunjako nthawi zina akumapalamula milandu and zikumapangisa kuti anthu aku America awa akamapereka mavisa
azikhala ndi chifuko kapena zikayika za integrity ya ma recommendations amene akumakhalapo ndi anthu amene akumapita kumeneko. Pomaliza anakambanso ndithu nkhani yonena kuti alipo anthu ena amene akamapita kunja makawa asogolere aboma akandandale akumapita ndi chigulu mwina anthu 200 koma anthuwo akapanga vet kuona kuti ndachipani mafumu ndena oterewo koma kuona kuti mwina ndizanso nkhani zimene akupitirazo sizikugwirizana kwenikweni ndi nkhani zimene anakamba. Ndimafuna kuti timve your comment on that, but also lastly on my part, what are you doing as a ministry kuti mukonze mavuto amene boma la America lakhala likudandaula amene anapangisa kuti President Trump aike dziko la Malawi ngati dziko limodzi lokayikisa kuti pasogolo pano pakapanda kusintha atha kuzatikaniza kuti samapite kwa America. Ndi Wanda afunsa funso lake mwina mungotengera mafunso anu mafunso limodzi. Wanda, over to you. Yes. Ndi ambinda yankhano fuka ndi kuti ngambiri mwina sena ndi aphonye fuka ndi beyolemba pamene kuyankhulira. Okay, ziko. Choyamba ndifuna nene kuti ifeyo kuyambira kale ya Malawi timatinza ambiri timati tikapita kwa America kuti sitifuna kubwerako sikuti tizangoyamba pano pokhaya. Anthu akunenedwa 10% fige imene atukalekale. Anthu amapita ku America akapita kumene kuja kumene amakapeza mkaka ndi uchi kumene kuja konde kuti abwerere zimativutirapo ndi vuto lalikulu limene akhala kuyambira a long time ago. Akathu akakafika apita ku sukulu akatsiriza sukulu zija ena amafuna kungopitiriza kukhala komweko chifukwa cha moyo umene amaopeza kumene koko. Koma kachiwiri anthu ena amati ndi NGO ma NGOs apita kumene kuja ko ena aka ndikaona abale yanga apita kumene kuja ena ndikaona mwana wanga apita kumene kuja ena amachalichi amene amapita kumene kuti atukapemphera akapita kumene kuja samakabwera kuso andi zimenezo nzovuta kuti aboma achitepo kanthu kwa anthu aja amakhala kuti achita apply okha ku embassy awapatsa mavisa akakafika kumene kuja amakatsalira kumene kujako osabwera. Lezi makhala zovuta kuti ifeyo ngati boma tidziwe fuka statistics zimene ziyazo sizimakhala nazo ifeyo. Mukakambaza kuti delegation anthu size namachiruka kumakhala tuma delegation kumene kujako amapita ena ku Nigeria ena kuti tikamapita makamaka nthawi ya unga ndi nthawi imene mayiko amapita ndi anthu ambiri awakakhala wakagwira ntchito za boma samakhala ambiri kwenikweni koma pamakhala ma NGO ambirimbiri chifukwa ikakhala nthawi ya unga kumakhala ma side meetings ambirimbiri anthu amakhala kuyitanidwa inde mwina bungwe ili NGO ya ku America yaitana NGO ya kuno kapena some UN entity kumene kujako yaitana ma NGO ena. So anthu aja amapita akamapita kumene kuja amakhala ngati kuti akupita ngati delegation ya ku Malawi komanso nthawi zimene timangoka kufika kumene kuja kukumana kuti kanena nonso muli kunoko ife tinaitanidwa tukuchita attend meeting yakuti ife tinaitanidwa tukuchita ife tinaitanidwa we are being sponsored by bungwe lakuti tukachita attend meeting yakuti so anthu amakhala kupita ambiri vuto asingisa khale kuti kodi anthu amapita ochiruka bwanji chifukwa ambiri amakabwera koma amene amakhala olakwitsa ndi amene amapita kumene kujako kuti akupita kukachita attend ma meeting amwe kandi za ma SDGs kandi zothandiza Malawi akatha meeting ija amapeza kompata kuti basi kungolowerera kwa America kuja osabwera amene agenda amene amalakwitsa chifukwa ambiri amene amapita maiko si Malawi yekhawina maiko onsewa anthu ambiri amapita mu delegation mwa amakabwera koma sasa even maiko ena onse anthu ena amakakhala ndi umunthu umene uli wolakwika kuchita take advantage of a situation imene kandi bungwe lakuthandizani kuti mukaphunzire kena kake mubwerere mukachite chitukuko kudziko kwanu anthu ena amakapita kumene kujako koma akaphunzira ola akapanga attend meeting ija malo mobwerera kuno amangolowerera ena amati ndinapita kuchipatala akangochira kumene kuja kukhalira komweko then nkhani yayikulu kuti tingapange bwanji tonse inuyo ndi ineyo nkofunika tipange sensitize dziko lathu kuti sokonezera chifukwa kumbuyo zimene zinkachitika anthu basi no there was no consequences koma panopa boma ilili lafikali muona zimene zikuchitika zimene akupanga kumbuyo sizinkachitika panopa iwowa akukhwimitsa chitetezo kuti anthu ambiri
asamalowe mu America komanso anthu amene ambiri analowa molakwika achoke atulutse ndi nkhani zake ngati muchita follow nkhani zimene zikuyendera kwa ifeyo ngati boma our advice kuti atene tikhale anthu okhulupirika tikati ukapanga msonkhano tikatsiriza msonkhano uja tizibwerera ifeyo amene kupanga zotero zomakakhazikika kumene kujako ndi amene akutikulakwitsa ndi amene lero tikapangitsa kuti dziko la Malawi likayikidwe pa ndandanda osalongosoka. Honorable awujidi mafuso from ineyo loyamba my dears aja apanga kuti anoba makhala ndi chikayiko ndi list imene machokera kuboma kuti amene amakhala pa ma diplomatic notes kuti akhale cleared because akuti integrity ikuvuta mungafune kuwapanga sure bwanji amene wawa kuti akhulupirirebe mwina Malawi mukamalembabe kalata zimenezi ndi zitanyamula ma passport amene akwanirisa zolinga zawo kuti integrity yathu is still intact mungafune kuyankhulapo motani number 1 number 2 mene mayankafuso la achunga munapanga dwe kwambiri mwina kwa anthu ena amene amapita mwina mwaokha komano iwo anazadandaulaponso mwina delegation ina imene imachita kukhala kuti yapita anda mwina ngati boma kuti mwina unduna wanu watengapo gawo kuti apite amene onso ena sakumakabwera kodi kwanu konso kulibe maapo zovunda kuti anthu ena kumene kwa malandira kanganyase nkumayika anthu pa ndandanda ngati akupita ku misonkhano kunjako yeti mwina anthu angwapasa ina yache anthumba mama ayi imeneyo nkhani ife nkovutirako pang'ono ife chimene tingapange ndingonena kuti kutsogolo tidzikita uko fuka izizi zomati anthu akhala kupita kuti kumbuyoku nkumaonjezapo anthu akuti nzakalikali anthu amapita kumene kujako nkumaonjeza mwina ineyo ndikhozokhala kuti ine ndikupita kumene kujako mwina nkukayikapo m'bale wanga nkupita naye kumene kujako kapena kandi ndani wanga ukayika ena ine ndimangomva umboni weniweni tilibe timamva kuti zimene zimachitika timamva kuti anthu amati kandi ku ministry kuti akuti akupita ndi kumene kujako amakayika kwa anthu ena kandi kaene jiwo kena kake kamene kamakhudzana ndi wina wake nkumuyika mwina official kumulipira wina akuti ine umboni tilibe koma ifeyo chimene tagwirizana ku ministry kwathu kuti vetting tsopano anthu amene amadziwa ku nduna kwathu fuati amadziwa ku protocol kuti athandize ena kuti tapeze mavisa ena amapanga straight ku America amene azibwera kwathuko tizionetsetsa kuti anthu awawa kodidi ndi akugwira ntchito chifukwa vuto fuka khozokhala kuti mwina ali uko meeting uje ni ministry ina atitumizira maina kumene kuchako kuti awa akupita meeting yakuti akukachita attend meeting yakuti iye achokera ku ministry nzathu ife timangochita no forward kupita kuje ku American Embassy kuti awawa anthu akupita meeting yodi ilikodi anthu wada akupitadi ife kuti tidziwe kuti kodi chiwerengero choyena akapanga attend ndi ndani zotivutirapo kumbuyo koma pano pamene zakhalira pamenemo kofunika kuti ife kwathuko tipakhaleso tizikhala oonetsetsa kutsimikiza nda ku ministry kuti zipanga double check kuti kodi amene mukuti akuchoka ku ministry onsewa akuchokeradi ku ministry kwanu fuka kumbuyoko zimakhala timangolangiza kuti with that confidence kuti anthu awawa achokera ku ministry yakuti akupita kukachita attend meeting iyi zoonadi ilikodi anthu akupita tapemphera mavisa so zimakhala zovuta kuti mudziwe kuti kodi awawo damagwira ntchito uku kapena ayi chifukwa nthawi zina even ogwira ntchito akhoza kupita mwina nkosi akabwera zimenezo nzovuta kuti ife tizidziwe chabwino koma chachikulu ndikuti we have to be a people of integrity kamene kakaka kumatisowa kwa pang'ono so integrity ya ujeni yathu ijamaa imene amene akuti papa zikhala nawo azitikayikira even mutalemba inuyo mungapanga ashuwa bwanji about our integrity of our notes and the imene ndikunena kuti tikukambirana nkona ndayamba ndipo ayamikira my dears ni munthu ine kukambirana nawo kwawo pankhani zambiri pakati patakhala tikukambirana pafupi she is very candid ndi munthu wauti ukamayankhula naye iwenso umakhala candid iwonso amakhala candid and then mumakagwirizana chinthu kuti ateni this is the best way koma amakhala with all in good faith timayankhulana bwinobwino panopa ananena iwo aja mmene mmayankhula nawo kuti anafuna kuti pakhale ka timu kuti kakambirane mavuto onsewa kochokera ku ministry kwathu kochokera iwo ku office kwawo
komanso kochokera ku Homeland Security kati muko kakhazikitsidwa kutero kwa ifeyo tachita propose kuti meeting yoyamba ikhale lachitatu kubwerale kuti akakhale akukambirana iwo akanena mavuto amene ali nawo ifenso kwathu kuti together ifeyo a Homeland Security ndiwo together tikhale ndi njira kuti zimene zitikhuzothana nazo bwanji ifo ndi ama Americans timakhati kukambira nawo bwino ifo iwo panopa mudati muonetsetse ama MNDs atithandiza kwambiri kwa maiko ambiri some aid ambiri yachotsedwa koma yathu ina ibwezeredwa chifukwa chokuti iwowo office kwawo atithandizira ifeyo kukambirana komanso nkutithandiza kuti zina zimene zaletsedwa kumaiko kwina ifetu kunoko aid yathu ikadabwerabe chifukwa chakukambirana kwawo ndiwo ndi munthu ndithu oti amalikonda dziko lathu amalikonda dziko lake la America of course because amachita representative koma kunoko akuayimirira komanso akuti amatiyimirira chifukwa chakuti zina zimene kuti zichotsedwe zabwerera mchimake chifukwa chakuti iwana tinakambirana kuthandizirana kuti zinthu zibwerere mchimake. Anduna Diaz poyankhula anayankhula moyamikira komanso modandaula kwambiri kuti pali nkhani zina zimene akhala akudandaula kumbuyo ku akhala kuchita raise with your ministry koma there hasn't been much that has happened. Nkhani modzi ndi nkhani ya diplomat amene anapezeka ndi mlandu ku America amene ndikhulupirira kuti nda Jane Kambalame ndipo atapezedwa ndi mlandu anatumizidwa kuno ku Malawi koma iwo akudabwa kunena kuti boma la Malawi latumizanso ku Ministry of Foreign Affairs and iwo maona ngati kuti pamene pamwina sizinakhale bwino. Palinso nkhani yonena kuti anduna ena anatenga anthu close to 200 kupita ku America and panopo iwowo sopano aliponena kuti so ife sitingakulole niso kuti mutenge anthu ambiri mukati muone ambiriwa si amalawi amba amene amangopita mwawokha kukapanga apply ma visa awa ndi anthu amene akutenga ma diplomatic passports awa ndi anthu amene akudzera kuboma mwina pomaliza what assurance what steps are you taking to make sure kunena kuti dzina ili lomati diplomatic kapena kuti kubomaku anthu asamadzere ndikumakapanga zawo nkuipisa dzina la Malawi limene likupangisanso kuti amalawi ena akulinga kwabwino komanso oti akagwire ntchito mungati zolo tinamva chisanzo cha Reserve Bank of Malawi mabwana ena amene anakanizidwa kupita chifukwa cha mwina nkhani ngati zomwezi. Over to you, Minister. Okay, aizo mwambiri inde zona Mr. Kambana anali diplomat wathu kumeneko anabwera atachoka kumeneko anakhala ambassador wathu to Zimbabwe. Kuma she's back at the ministry because she's a career diplomat and she works and she's there. She's a career diplomat. Inkhani yakuti anthu anatenga anduna anatenga 200 kupita nawo ku America inetu mene sindidahimfi amati anduna ake ndana napanga andunawo sana wachule koma nanena tisinachitika chaka chatha so ngati mwina mulibe umbono on that one that's okay. Ndifuna ndinene kuti kumene ngati pali nthawi imene imakhala yokuti anthu amapita ambiri amalawi kupita ku America ndi nthawi ya unga yes ku New York nthawi ya unga si nthawi imene anduna palibe nduna inganene kuti ndatenga ambiri chifukwa ndi mujandanenera kuti tikapita kwa timango kapezana kumene kuja kuti kodi inunso mwabwera muno kumakhala there are a lot of NGOs amapeza funding yawo amakhala kuti they are being sponsored amakhala kupita ku America kukagwira ntchito zimene zokhudzana ndi mabungu awo aja ndiye amapanga di apply nangasa kupita ku meeting they have been most of them are NGOs most of them are sponsored akakhala mwachikhankhani ya mafumu tu thaizezi makhala timayankhula moderera mafumu ambiri amakhala sponsored monga ngati mafumu akhala kupita pakati they were sponsored by UNICEF UNICEF amapanga zia za girl child zotumizana ku skulu mafumu monga ngati mfumu akachinda moto mfumu amakanjira mafumu anga amene amakhala kuti iwowo ndithu they have been recognized ntchito zimene akupanga m'midzi mwawo kulimbikitsa anthu ku skulu kulimbikitsa kugwira ujeni kudzala mitengo kulimbikitsa so nthawi zina timakamba mwa mafumu ngati kuti mafumu aja si anthu ofunikira mafumu akugwira ntchito yambiri andi ambiri amene amapita amakhala sponsored by my NGOs or ma UNO agency amene amagwira nawo ntchito
so amakhala akupita akakhala andalewo amapita andale ndi zinkhito zimenenso akugwira komanso amakhala ukaenda kamuza nkanena kale kuti kuyenda kumakupanga enlightenment munthu ukapita kumene kuja you get enlightened ndeti makhanga kuti they said ukakhala ndale ndi wolakwika sungaende nawo sungapite ukakhala ufumu ndi zolakwika ukakhala iwe wachalichi zolakwika tisamapange chocho most of these amakhala kuti they are sponsored akupita kukagwira ntchito andi akabwera kumene samakakhazikikanso kumene kuchako so for me imeneyo yakuti apita mfumu and apita kayandani aku American Embassy ndi issue yakuti iwango tithandize kumavisa koma anthu aja sangakuuzeni kuti amene wakapita amakakhala kumene kuja osabwerera kunoku ayi ndithu ayi nkhani yopasa chidwi mwina out of interest mwanena kuti atachoka career diplomat ku America anapita ku embassy ina ku Zimbabwe ndewina nkumafunsa kunena kuti kodi munthu atapezeka ndi mulandu ndi nkhani zina kuntumiza to another embassy nkuntumiza so back to the ministry is not a sign yonena kuti niyo ndikuti simukugwirizana bali imeneyo tisakhale tikukamba apa pamene tikupanga interrogation this personal and we're getting too personal kwa munthu chabwino iyayi bwanji akambe nkhani zimene tikukamba apa taikamba ifa chonena kuti inatuluka zulo ndi US Embassy and because of that it is an issue of national interest nkhani imene ndi yakalekale nkhani imene yapangitsa izizi yes ndi anthu amene akumapita osabwerako nkhani iyi ndi yakalekale kendi 2000 ineso ndisanakhale MP nkhani yakaleko basi koma nkhani iyi imene yapangitsa izizi ndi nkhani ya izi chifukwa nkhani za diplomatizo ndi za 2011 and 2010 kalikali si nkhani yapano nkhani zimene zikuchitika apa zokuti anthu akumapita ndi nkhani za pano chabwino mawu ano omaliza nduna ine mawu anga ndi akuti ifeyo timayamikira ubale umene tinawo ndi dziko la America chifukwa dziko la America they are the number 1 bilateral donor wa dziko la Malawi iwo pa donor partners onse amene amatithandiza pa nambala 1 timalandira zambiri kuchoka ku dziko la America ndipo ife timayamikira kwambiri mavuto pa ubale America akhala nafe kuyambira mmene tinakhala ndi independence and ifeyo nthawi zambiri timakhala nawo pa zambiri timasapotera America nawonso amatisapotera ndipo ife ofunitsitsa kuti ubale wathu ndi dziko la America upite patsogolo ndiponso mavuto pa chibale nthawi zina salephera nkona timakhala tumapanga nawo engage kumakambirana nawo kuonetsetsa kuti mavuto aja achoke ndipo ife this boma la president Chakwera ndi boma limene limafunitsitsa kuti tichite maintain ubale wabwino ndi dziko la America ndipo tidzapitiriza kutero ayi chabwino tathokoza kwambiri nduna mukhale ndi tsiku lopambana azikoma kwambiri nonso kumene kutsiku lopambana azikoma kwambiri amenewo anali nduna zoona nkhani zakunja Minister of Foreign Affairs ameneyo ndithu ndi mai Nancy Tembo ndipo afotokoza ndi kuyankha mafunso pa nkhani zochuluka zimene tinabweresa obviously ena they are satisfied ena they are not ndi nkhani zimene mwina afotokozapo koma monga ndanenera tili ndi atolankhani athu madera osiyanasiyana mdziko muno ndisanalowese a Gift Sambo ndikupempheni a Gift Sambo our political scientist guest for today kuti muchite hold on the line bwanji tipite kwa atolankhani athu amene ali pa line ndipo atolankhani athuwa tufuna kuti afunse Amalawi chifukwa ife programu iyi siti mazembera ayi Amalawi akayimva nkhani imene iyi maganizo awo ngotani boma la Malawi litani Patience Lunda ukundimva yana ndikukumva ndithu uli kumzuzu yes ine ndili kumzuzu mbali iti ya mzuzu ndili ku Old Town tipemphe ena amene muli pa ma phone think ndikhulisa mphatso ng'ombe kuti phone yako uyike pa mute kuti Patience amalize kucheza ndi Amalawi tacheza ndi Amalawi kumene kunkhani imeneyi yokhuzana ndi ma visa ku America ndikoma kwambiri mosataya nthawi imene poyambirira Amalawi akudziwe ine ndi Noel Yohane kuno kumzuzu nkhani mwayimva timavira limodzi wa ilisi pano ina mawu anu kukhala utani kuti boma la Malawi likonze pavuto limene
ndikuona kuti anthu andale kwambiri amangobwera kuti adzationongere chifukwa zinthu ndi very simple. Ngati visa akupanga apply akuyena kuti ayipange mwadongosolo. Kwambiri amagwiritsa ntchito ka element kuti angotiberapo ndalama akapeze phindu kunenepesa mimba zawo, komano ndi zinthu zoti tithakukonza mabwinobwino. tikonze bwanji kwenikweni element imene mukunenayo ndiyotani kuti amanenepesa bwanji mimba zawo? Nkhani ndi chilungamo. Chifukwa ngati akupita ku function akuyena kuti atenge anthu amene ali oyenerera pa function imeneyo, chifukwa sangatenge munthu mlonda pa function yofunika officer. Ndikuti kupita chitsogolo azitenga anthu amene ali eligible. Zimamveka tinalemba nkhani kuthainze kunena kuti ena mwa amene akuganizidwa kuti anakanizidwa visa amene ndi azikazi awo mafumu, kodi nkulakwa kwatenga? Ndikulakwa kwambiri mpaka ndena kuti kwambiri amafuna kuti azinenepesa mimba zawo, chifukwa ngati akutenga azikazi awo akutenga zibwenzi zawo akudziwa kuti allowance imene ingabwere ipitabe mu nyumba mwawo momwemo, koma ngati patakhala pa chilungamo ndoti zinthu zithokhala zabwinobwino ndithu. Kwayano kwaloli ndosira ndesire konsanga chabwino. Patience ukhale ndi tsiku lopambana ku msumba wa Mzuzu. Tipite kwa Mphatso Mang'ombe. Mphatso lena kuno kudowa kwa chabwino pali pano ndili ndi munthu mmodzi amene afuna kuti ayikirepo ndemanga pa nkhani. Yes. Akulu tamvera limodzi program imene yayendera nkhani yayikulu ndiyonena kuti visa ya Malawi ikumakanidwa ku dziko la America. Ndiye ayi nkhani mwina ndionena kuti akumatikanira mavisa a America a Malawi tikapita kapempha. Yes, akumatikanira. Ndiye boma lipange chani kunena kuti dandaulo la America ndithudi likonzeke. Okay, ine ndi Edward Tole. Chachikulu chimene ndikuchiona ndichoti seandale okha komanso ngakhale ogwira ntchito mboma ngati ma staff tiyeni tiwalangize andale, tiyeni ifenso tionetsetse kuti ngati pali kuyenda anthu akuchoka kuno akupita kugwira ntchito kunja apite okhawo amene akagwireko ntchito. Isamangokhala kuti anthu akungopita kumakangoyenda mwina ndi masiku 10 onsewa akungoyenda. Ndi chifukwa chake ngati pa nkhani iyi imene tapezeka kuti 4 okha out of 40 chakuti ndi amene avomeredwa. Nkhani ndiyoti mukhoza kuona kuti panali screening ya mphamvu kuti angotenga anthu 4 aja, chifukwa amene aja ndi amene akuoneka kuti akagwiradi ntchito. Ndiye chimene chikufunika chimenecho ngati mmene anenera anzanga oyamba aja kuti tiyeni tichite zinthu zoyikonda dziko, kuonetsetsa kuti amene akupita ndi anthu amene akagwire ndithu ntchitoyo kuti akabwerera zikhala zothandiza Malawi. Zikomo kwambiri Rayana, ndi mmene akuluwa aperekera maganizo awo. Chabwino. Ayi zikomo kwambiri kudowako, mukhale ndi tsiku lopambana chimwene. Zikomo. Pano ndipite kwa a Gift Sambo. I know you've been holding on the line for quite a bit. Sambo, choyamba, what's your preliminary comment on what has been said by the minister? Nduna ya zona nkhani za kunja Ananse Tembo akamba nkhani zambiri. Inuyo mawano oyamba pamene mungaombe bwanji mkota pa zimene akamba anduna. Tiyambire pamenepo. Poyambirira ndigwirizana nawo andunawo kuna kuti inkhani yomakachona ku America kapena ku UK kumapita kumayiko amene wakumakakhazikika ndi nkhani yakapaka nthawi kwambiri, ndi yakalekale kwambiri. Moti mukapita mayiko akunjawa mukapeza ndithu Malawi ambiri ndithu kuti anabwera ndithu mu njira zosiyanasiyana kukhazikika kumene kuchako. Then mafuna ndikapena kuti zakhalija funa kuti pakayendesedwe kama ubale amayiko pali malingaliro awiri amene amathandizira anthu kuona amene dziko limayenda makapaka ubale.
lingaliro yamba linona kuti ife anthu ngati anthu ndifofanana ndi chimozimozi tosefe na malenga natipasa kuthekera kutaganiza bwino rehabilitate to reason to think bwino tosefe endowed with rationality reasoning as such tosefe ndife amozi therefore kayendesedwe kama iko mena makhalira nkhani yaiku ndi cooperation kuyendera palimozi kusakayikirana kuyenderana ndi muthaona kuti lipalinga limene lina kuti simapereka chikayiko cha maubale a mayiko asamakayikirani azikuensho limozi tipange preach democracy human rights ndi zinazoterozo ndiye kuti lingaliro lina lomwe limana kuti iyaye mayiko wandosiyana zochitika zawo zosiyana aliyese aliyekha aliyese azipanga zake zomwe zingamuthandize ukaziyang'anira pasi ukapepera zikuvuta chifukwa aliyese aliyekha kulibe za ubale kulibe za cooperation ndi competition nde malingaliro awiri osewa awawa ali ndimene anthu ona za mene maziko limayendera international relations amayang'anira mene maita ziko nde zimachitika mbuyo muja mayiko ambiri amalamulidwa ndi asogolera amene makhupirana kuti ubale ndiye ukhale chosogolera kwambiri mene mayiko angamayendere tizikhala limodzi kumalowerana kuyenderana ndiye mutakuona kuti mayiko ambiri azungu amakhala ndithu kuli chidwi ndithu ni mayiko aku Africa kutitana tikacheze kumene kuja tibwere exchange programs human rights aid zotero zambirimbirizi chifukwa cha mfundo imene akuti ife anthu fe ndife abale ndife amozi the brotherhood of mankind tinekambe choncho koma chifukwa cha zinthu zina zachitika monga ti terrorism zawo zigawenga komanso miliri ya matenda ambiri komanso kufoka kwa chuma mayiko siyanasiyana zapangisa asogolera ambiri amene amayendesa mayiko siyanasiyana makaolemera kuyamba kuganizanso kachiwiri kuti kodi ndi nkhaniso ya ubale kapena aliyese ndithu aone kuti apanga bwanji ndiye chifukwa cha mavuto achuma kunjaku chifukwa cha nkhani ya miliri ya matenda awa chifukwa cha nkhani ya terrorism mayiko ambiri akugaza kuti tisafereza zokuti mwakuti yayi tiyambeno kumapanga zathu chifukwa tilingani kuti tosefe timaganiza mofanana tosefe mavuto athu ndofanana ayi mayiko ena tikati maboda zathu tingokhwefula ndiye kuti andende wose anthu osokoneza mayiko ena akhutukira kuno nthenda zosiyanasiyana zikhutukira kuno izawo chigawenga zose zifalikira mayiko mathu ma civilization athu ndiye kuti zikhala kuti zikayenda bwino chifukwa chimenechi ndikuona mukuona kuti azungu mayiko osiyanasiyana not just America ayamba nawo kumakhala ndithu ndi chidwi chofuna kuna kuti achinge maborders mwawo not just Malawi koma ziko lilonse mayiko amene amakonda ndi chikhalidwe chomakonda kumanga flow kumapita mayiko aini yake akuti chinga chifukwa chofuna nawonso akufighta nawonso for survival una kuti ife kuti survive civilization yathu kachi omwe tapyuda kuti ikhale ndithu pure tisamale zomwe anathu future zayione tisamale maborders athu tichinge. It's not just against Malawi komanso mayiko mwina mosewu ndiye chomwe ndinganene message ndona kuti izi thandizire ife makamaka mayiko aku Africa makamaka Malawi kuna kuti nthawi yakwana kuti zomanyadira kuti ndikupita ku UK ndikupita kunja ndikupita ku America zimene zijazo I think tiyambe kulingalira kuti nafeso tikonze mayiko athuwa tikonze zipatala tikonze zonse zofunikira tisamakhale kwambiri kumadodoloka kuti tikupita kunja munjira ina ziko la Africa tiyenera tisiye kukhanga tikuziyang'anira pasi kuti azungu tikupita kunja kumanyadira airport kupita kunja iyaye nthawi yakwana yona kuti mayiko achikunja tikhale kugwirizana nafeso mayiko athu akhale kukongola anthu azikandi chidi ufuna kuzakhala kuno kuzakhazika mene ufuna ife sikhala ngati kunja koma otherwise tikati tilekerere kukhandi lusona kuti tizipita kunja ndisona akuchinga ndithu kumana kuti nkhani sikuti mwakuti zomwe akamba kuti yayi wakuti passport visa mwakuti anakakhalisa nkhani yona kuti mayikowa afika pona kuti ngati angakhwefule maboda zawo America sizakhala America mmezi yakale izakhala America yooneka mwachi Malawi choncho izakhala America yooneka mwachi Nigeria ndi zomwe sakufuna azungu pakali panopa asambo itu kacha omwe apyuda kalekale chituko chawo kumene kujako civilization yawo ipitirire anawo azathe kuiona opanda kusokonezedwa kupanga polluted ndi wide migration ya uchokera mayiko wa South ngati kuli Africa kunoko chabwino asambo ndikuyimisana kaye pamenepo anthu ku Africa tisiye chikhalidwe chomangona ngati tikapita kunja tapita kunde kuti kumwamba tisiye zomangoti America UK ndi nthawi na kuti ma resources ochepa tinawo nyanja zabwino fertile soils golide chani silver zomwe tinazo ma minerals
tiyambe kutipishira mwanzeru tikonze ndithu ziko lathu sogola natu kuti anatu asizakale ngati koma anthu akudandaula sizikutheka bwana. Anthu alipo onena kuti amagwira ntchito koma kuti apeze contract pafunika wina kuti ukamudishe. Anthu ali madigiri awo mamasters koma kuti apeze ntchito wina kunena kuti ukhale m'bale wawo kapena ukagone nawo. Ndi anthu amakhala very frustrated at all levels. Nchifukwa yake nthawi zinene amangotuluka koma musanayankhe nkhani imeneyi chifukwa Wanda anayitulusa zulo mu hot current. Ndimafuna ningowerenga uthenga ifa munakamapo nkhani ya kuchipatala akuti, good morning sir, I was in India for treatment. Kumbukirani kuti amalaya ambiri paja amapita ku India for kukalandira thandizo cha mankhwala amatenda osiyanasiyana. Akuti I was in India for treatment. Amazingly, there were so many government sponsored patients and they were just wondering in the name of akupanga mafizio. Akuti they pay some officials ku Ministry of Health for them to be considered. They pay about 2 to 4 million kwacha. And ena are diplomatic passports. There they go every 6 months for checkups with their guardians, and when coming back after doing their shopping, after doing their shopping. Wonder your quick comment sana piteso kwa Asambo. Zona these minutes. And mafuna kutangu yangu hapa kaya Wanda musana lowe. Yes, Wanda. Yes, wayana ni manena hapo ine kuti ine dakhala kunja. Apart from kungoyenda idalipo nthawi inake almost zaka 5. Dakhala malo amodzi. Ndi zimene zizodabwisa. Temaona zinthu zosiyana zimene zimachitika nthawi imene yoyo. So kungofuna kugwiriza napo ndio kuti nkhani isikuti ayamba lero. Yes. Koma the fact yokuti nkhani idamba mbuyo does not mean kuti sitingambe kumapezano solutions panopa. Because our excuse should not be about zidamba kale. No, the moment it doesn't indicate kuti zinthu zinzola kwika, that's when we start fixing. The question is, are we fixing it now? Would we are happy kuti I think my systems athu akumata kugwira zinyengo chifukwa zinyengo zizapitirira ukhalapo. Chimene chimandichita concern ine ndi zinyengo zimene zimakhalapo zimene anthu amayang'ana ma loopholes amene ali ma systems. Then amagwisa ntchito ma loopholes amene akufotokozera amayawo kuti apita ku India ndipo anthu ena ake amapereka 2 to 4 million kuti apite umakapanga mafizo. You can actually see kuti somebody is abusing their powers there. Somebody they are abusing their offices nkuma abasa anthu ma visa kuti azipita madira amene wo ena aso amene amapita maiko amene wasama khaso kuti even ndi Malawi ali ndi ma passport a Malawi kuma anthu osa Malawi ndakupasa ndipo chitsanzo nthawi inake kuti nakumana ndi munthu ina ake akundiuza malo ena ake kuti akuli Malawi nzako kuno ino kumana naye munthu uja vayana munthu ulephera kuti afotokozera amachokera kuti ku Malawi kunoko after ine ndamupanga interrogate kuti aphiri kuti ndino akuti my mom couldn't speak even Malawi wake uti kuti wewe Malawi yani explain umachokera kuti I know Malawi like the back part of my hand. The guy couldn't tell me. So pamakama abuse, and this was a long time ago. You're talking of 2005 to 2010 when I was away. But you can see kuti zikupitirira padakali panopa. Komanso amalawi manama aja kumapezeka kuti nthawi imene yoyo anthu akamapezeka kuti akuwapa sano ma British passport kuti so pano abwana kumakhala maphwando. People were celebrating like ngata wina lotale napaso za mabanja namakwatira kwene mabanja abodza kwatira azungu ndithu ncholinga chokuti atenge ma passport. Like you hate your country so much that when they tell you now that you're a British citizen you celebrate. Wow, you understand? I just don't get it, because is it kuti kumala kunoko sitting alikonze ziko la thuli kuti likhale attractive because the people always move. We have Americans here that are working here. It's not like they don't like their country, but they are here to work. Koma malawi ambiri amene machoka kunoko abwana akafika kunja kujamba chita kuti sindiza pitaso. It's like they have achieved china chake moyo mwawo. And it's not only in America or in the UK, even by Johnny Pompa. When people find an opportunity to go chief, they don't want to come back. What is it that we're not doing? Ku immigration kwazaza anthu afuna ma passport kufuna kutuluka one way ticket akangopita sazabweraso. What is it that we are not doing? Kuti tizi achita convince munthu sungafune kuti mpano kakhale nzika ya ziko lina ngati ziko lako malikondadi. Meni manene ati kamaimba nyimbo ya mtundu wathu tutagwira mkono pachifuwa apa. We sing that song with a passion. We love this country. If there are things that we must do together, let's fix this country so that muntu ukapita kwina uzita aibola kwathu konkuja ndibwerere usati kuti sindiza pita so. I like how you speak about this country. You have so much passion. I love this country. If I had doubted passion. Yes, if I had a chance.
Asambo tamalizani takuangulano zinthu zimene zakambidwa programu iyi kuti Malawi wavuta tafika size yonena kuti anthu are not interested to stay here. Koma inuyo ndimafuna kuti mukuangule pa nkhani ya ma diplomatic issues amene anachita raise Amidias dzulo program ya Hot Current. Inuyo, how would you advise the government of Malawi to proceed on this matter? Mwina mutithandizire mbali imene ufuka inu ku political science maunanso nkhani ya maubale pakati pa mayiko. Tatimalizirani mbali imene kuti what's the way forward? Pali nkhani yonena kuti amene akumapita kunjako makhala mwina mafumu ndi anthu ena amene iwo mu vetting process yawo akumaona kuti not necessary. Anduna yankha kumanena kuti amakhala sponsored, amakhala kapanga ma side meetings zolerozo amene they're not convinced. Pali nkhani imene anduna moneka kuti not very comfortable to talk about ya diplomat amene anabwezedwa ku America anapezedwa ndi mulandu kumeneko kuma ifeyo tatinantumizaso kudziko lina Zimbabwe achita confirm minister ndikuntumaso pano ali ku Ministry of Foreign Affairs amanena kuti ya tikamachula dzina yakha ngati being personal koma nkhani yokuti inatuluka in the public space is a national issue. Pali nkhani imeneyo ndiye paliso nkhani yonena kuti anthu akapita aja overstaying anakambaso nkhani ya overstay kuti percentage athu njochulukirapo. What would be the best way forward for the Malawi government? Naona Wanda kweza mkono Wanda pa nkhani ya diplomat amene mukumbukira kuti anati pali chigamulo chimene chinaperekedwa mdziko la America kuti palipiridwe 1 million ngati chipepeso cha nkhanizo zimene machitika ndi amedi awo ndi anana kuti 1 million imene ndikwacha kapena dollars US dollars yes ndi sidalipiridwe ndalama imene zimene amene kuti padakali pano pa American government sipereka ma visa ma diplomatic visa kwa anthu amene akugwira ntchito kwa ma diplomats chifukwa chokuti there is that issue that is still outstanding. So mwina akamaka mbapo Asambo akhoza sumina kungokhuza imeneyo ndi picture. Yes, Asambo thokoze kwambiri. Mwina tikambe kuna kuti chofunikira chona kuti ifeyo si ma Americans ene ake apereka ma standards amene china tsatire ngati tikufuna kuti ubale wathu upitie kupita bwino. As a country we have no choice koma one kuvomereza zolakika zonachitika. In most cases chimachitika ku Malawi kuno andale use ma trips aja ngati njira yofuna kupanga timati kuthokoza anthu amene makaloyo ku chipani. That's why mwagamba kuti mafumu chani pa line anthu kuti zokwachitika usaoneka bwino anthu andale akapanga zimene zizi. Ndiye mafika ku point na kuti anthu anakuti ya so this is abuse ya ma initiatives ngati amenewo. So what is important is pakufunika bakhale kuganiza rethinking una kuti the way amene imachitira zinthu zomati kumapita ku airport chigulu kumapita ndithu anthu kuti palibe chomwe sakapanga add value chilichonse panopa maiko ziko la sintha world politics ya sintha funa tikhale ndithu tipanga adapt ndi zochitika pa ziko. So we need to accept and apologize to the Americans for ziko ndilawo iwo ndamena kuti samapange zimenezi. Koma what is more important ndi nkhani ya economy. Itu ndi nkhani ya economy. Tikapitira kukhala ausauka chonchi silitendera ayi tizikanga anthu oti we are not even citizens. Ngati kupita kale nthawi ya isamunda ijayona kuti kumati yona ngati kuti anthu oti opanda ntchito. Nkhani lokuti dziko lilonse likhonze economy yake, likhonze ulamuliro bwino mu dziko lake, likhale independent autonomous. Mukati umbeza kuti mukhandule. Maiko ena sanga apange zomwe akupanga Malawi. Koma kusowa kuti ifeyo ndanthu kuti we have deliberate chiliyonse. And ulendo watu ikapeba isimama ngadi value kuzochitika zawo. That's why they can afford kumabwera pa media kumakamba amene akambira. So we need to accept kuti ma Americans apereka ma standards and ma standards amene we can atipange adhere to such standards. While tione nkati mwathu muno tikonzemo zinthu. Ziko lathu tilikonze anatu lapase future. Zomadalira kunja is no longer sustainable. Maiko akwiya. Maiko safuna zozipanga flow kumene kujako ayi. So we need to build our country, our economy, our politics and everything to make sure that enough so at a global stage if and data kumasiya kumafuna ubwera kunoku kumaso more importantly anatu akanyiso golo. So the government has I need to panga apologize apanga accept kuti no ma Americans anyaka kamba ma standards awa tipepese kumapepesa mwanzeru tikuona lulili panga bwanji ziko watu tilikonze tikhalo zimira patoka kupanga zinthu kupewesa kuti zomangopita umangodalira kwazo kono ziko la sintha azungu nawonso atopa afuna azipanga zinthu zawo akuti azungu atopa. A gift Sambo tikufuneni siku lopambana tathokoza tumnali nafe lero. Ziko mkwambiri pomaliza penipeni Wanda Msisia takuangulani nkhani iyi.
Abwana mukafuna kupita ku nyumba kwa munthu zili kwa mwene wa nyumbayo kuvomera kuti mupite kapena isu mungakakamire kupita ku nyumba kwa munthu. So ifeyo ngati Amalawi tili konse dziko lathu lino kuti anthu tisamachite kufuna kuthawa because ukuku sikuchokayi koma anthu amangofuna nokuthawa chifukwa chokuti mwina kulibe zinthu zimene zinga napereka chisanzo dzulo kuti kuli anthu amene ali ndi ma masters awo akupambayikira coffee master back shops aja maujeni kusambisa nkhalamba bwana you know ife timapanga za ujeni ine ndinkapanga zomanga muna fotokoza zolote muna pentapo swimming pool atakumangirani miendo because binali deep panali malone yake mabwereruka ikapasa mafika I was hanging upside down. Chief, those are moments that sometimes you think wow, you know kumano umatuka kandalama kamene compare ndi kwacha sizimagwira. That's why people are staying there kukwira tinchito salongosoka tendili konze ziko lathu lino to be attractive kuti Amalawi tizibwera komanso amene tili kunja tabwera ndizathandizane mwina amene tili kuno office tikukwana tikusoweka sonzero zanu tibwere tonse pamodzi tikoze fanga tikuloso kubeba chifukwa choti niyo kulibeko bwera ndizabebesere kulimozi akuti ngati Malawi sakubeba mwina chifukwa chake nchonena kuti inuyo amene muli ku diaspora nkofunika kuti mubwere muzathandizire dziko la Malawi ndi lathu ndipo kulibenso dziko lina limene ife we belong to. Let's fight for this country to make it a better place for all of us. Wanda ndithokoze kwambiri kuti lero tinali limodzi zomwe kwambiri ukhandi dziko lopambana ziko nanga kwanu kulinji kodi kuboma usteri house kulinji nana watuta mwazuga paji kulinji nagata ziredio kuburiyani Amalawi kulinji no kulinji kumabetsera kuti kulinji bakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanye tokulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kujibaji kudi usaruga kulilabe nanga osolola ledesti ya odisha shirugu koshu yenda panji nanga nkani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwela nanga kwanu kulinji kodi kuboma usteri house kulinji nanga watuta mwazuga paji kulinji nanga hata mziredio kuburiyani kulinji tikudalila ino kulinji